Hello Mising réngam, ngo Jugananda Pegu, ako ngok channel sopé aru ekbar ko lokot kumpasudung. Odokké silo ngo enekua kon mane agapak jeneka mapol duna, enekua kon mane agom ko kilula mang na, enekua bhal lagise mane. Aipé, aipé mapodung. Silo mane first time ngo ngok so channel so mane shooting official video mane ngolukké Papla kaiké Temma Temma émnam gan dé. Silo official video mane bonai ladung Nar Assam mane ngolukké NAR Assam team dé. Odokké sé ngolu shooting place ko dung. Sé shooting place sé, sé katoka. Kapé kanggandang place sé. Anagora rui sé, sé. Olé shooting ildung. Olé team dé shooting ildung, odokké sé ngoluk kéra sé supak Papla kai bísin dung. Odokké bírok asin agom ko taiyé. Kalutoka. Odokké sé Sarikoria dada ngoriang raki taki bomla kangkanopé. Maskua baba. Video shoot kangkanopé. Actor Abhijit Taid. Okay. Sé ngolukké NAR Assam YouTube channel lok appíngké kormokorta, bikoibogiya, élé, director, okay, bulu gíngapdung ngolukké. Green screen okay bak shooting narung sé. Asi arang ala, sé bostu dani shooting narung ala green screen lo. Wow. Cameraman, director gídang ada. Supak ngolu ajjoko actor actress dok mane asin doying kajok tatkilai, shooting na kapé kapé mésudun. Bro. Hello. Hi. Kumruksudung réngama, ngok aminé hoi Unu Pegu, ngo Dhemaji dokké, odokké so Maskho so supak ngolu shooting ikap gídung, ngo lang Abhijit bí. তো ভাল লাগিছে গান dé Papla kaiké, odokké আশা কৰিছোঁ সবে যে চাই ভিডিঅ'টো like, comment and share কৰি দিয়ে, সবে ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিব আৰু আগলৈকে যিমান ভিডিঅ' থাকে, দাদাই দেখাই থাকিব আপোনালোকক। এতিয়া আমাৰ এক্টৰ অভিজিত টাইডক ইন্ট্ৰডাকশ্যন কৰি দিয়ক। Sé actor ang tatkilai baru. Hello, Mising réngam, appíng nolukolopé kumríksudung, migang Abhijit Taid bí. Odokké silo ngolu aipé mépoko idung. So kapila émtona ngolukké Papla kaiké gan ako shooting idung. Édé gan hoise ngolukké Temma Temma Golden Temma. Airupé tatpodak réngam no talai dopé. Odokké kabilangka ngolukké télé supak Papla kai bulu shooting idung, odokké ngoluin shooting ikabo. Ngolu shooting koi nolu réngama kabilangka, odokké bíkké Mising Studio sém. Appíng réngama support langka, odokké jodi subscribe maragi subscribe la labilang, odokké like, comment, share appíng ibilang. Hai bye. Odokké bírok kínggíp mane kostol kínggíp shooting nadung. Appíng ayapé émna. Kabilang odokké. Kabilang appíng. NAR Assam W ku. Sok video dém. Ngolukké Papla kaiké shoot dia. Papla kaiké shoot namo kaglai baru. Shoot ladung. Supak sé ngoluk kéra dung Papla kai bí singer dé, bík asin doying ko tatkilai sé. Odokké kai, kapé no silokké shooting, gan shooting place do dusudung. Kapé mésudung mane? Ekdom boriya aru pura mépodung, ngok gan eibar, mane oinitom first ulabo ngok official video. So thank you, NAR Assam, NAR Assam produce korise. বহুত বহুত ধন্যবাদ। Okay, jiman pare ngolu mane aipé ipé émna ngolu mésudu bona. Okay, réngama appíng ayatoka, kabilangkuka NAR Assam channel lo upload ye. Okay. Temma Temma. Gan no appíng tatkirupé. Tatkita, bro. Temma Temma, Golden Temma, lodém doilai, domap dulama. Oma, oma, nani goma, lodém kailai, nom kamap dulama. Édé gan dé, appíng tatbilang, appíng kabilang, appíng ayabilang. Dokké, bírokké channel sém like bilam, share binam, subscribe bigela, aro ika dangna bell icon oro thang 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 émna dabai panam dé mitpanyo. Yeah. So, thank you. Ngolukké shooting ilung supak. Sé, sémpé. Action! Sé, odokké gutei kangkan moné dé ona. Makeup iné dé sé. Hi, ngok aminé Maina Tairem dung. Boria. Ngo Dhakuakhana. Yirto. Boria, alap bargam to. Olop akon pé. Arap pé. Supak makeup inam ngokké besi din ké imada. Ekta movie duga to. Ekta movie nohoi, lene mix rin ngo intung bega. Boria. Adu émnam film dé itung. Odokké supakké album Papala kaiké. Oke, gan dok sé album song shooting darung silo. Odo ibitu bona. Odokké comment do jonai bilang makeup dé keneka lagise. Ani ngo suna. Odokké ngoin acting iyé. Bíkom acting iyé. Aro déko acting ipen aro déko dudak jonai bila pana kap kap idang. Kalo tok aro jiman pare pakdang ngo léngkan biyé. Sé gutei atsa mane sibut sulung atsala. Gutei actor, actress, cameraman, director. Apur. Kangkan na kangkan. Jaga kangkan na motha. Sari kori ka abu sé. Mamukko sulik po apa? Mane, supak Phunmai Rani gaon, sé, don si wawal gitu bang bala, don si betek kamao, ngolukké sin silok, long sok shooting hek, odokké yampa ko shooting iku. Don yo wawal garu bang, adik shooting yo supak ilangai mao. Sé. ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। Yampa ako, sé সময়ছোৱা ako ngolu gíkumsuyeku. Sémpé pilo moda adayeku bonnar. Sé team dé appí sé, appí sé, appí sokké role dung. Bírokké sin dung ai. আছে, মোৰ আছে। Bírokké dung. Appí sé ya. Ngokké dung. এবাৰ কমেডিয়ান কৰিম আৰু ভাল হ'ব। Ngolu kalang dutu pé. Odokké bírok aminé lubistoka bírok. Ngok amin Kangkan Kishore Lagasu, odokké sé bíro ma ngo agor pora sinaki, Juga bíro mana. Odokké silo sé Abhijit ké video sé Papala kaiké gana. Gan sok aminé Temma Temma Golden Temma. Odokké so ngo sin role ko imin dung. Odokké sé bíroi, bírok channel dém appíng like, comment, subscribe, share dém ibilang. Odokké ngokké channel ko dung Assam Kangkan channel. Édém nolu sekseng ngom asinang doji, sé bíro ma dí asinang doji. Ngok channel dém subscribe líkgela, ngom sin asinang oto témna laksor dana kumpa dung. Appíng subscribe líkbilang bík channel dém ngom. Odokké bírok kam. Ngo Romen Mili. Romen Mili. Ngo sé bíro Papala ké gan, Temma Temma. Golden Temma. Ekdom ngo gan dém tatlai mane ekdom asi je dulangai dan temma. Ngo tai tatpora tai, tatkai du, ai tatpora mane gan shooting bonai nam lega ngolu বহুত দিনৰ পৰা ngolu preparation চলাইছিলোঁ। সদায় ক'ত ngolu লগ পালোঁ, মাতি আনিলোঁ, আহিলে ngolu অনুৰোধ ৰক্ষা কৰিছে। নিশ্চয় sé mane সফল হ'ব émna ngolukké আশা আছে। Odokké লগতে sé Mising Studio i, Mising Studio channel sém sékoi sékoi subscribe ma dugamílo subscribe bilang, লগতে bell icon dém dabai panam hi mitpansuka. Aru share panam, comment panam, like panam, appíng mitpansuka sé kosin. Takam rangam kumpasudung. Ai, ai. Papala kaiké lugampé. Ngom tu kangkiné idung, ngo BK Taid émna i, ngo NAR Assam do, NAR Assam do ini da odokké ngoin নিজেও mane BK Taid Official émna YouTube channel ko khulisudung, raijé kabeklai dung. Oke, ngo ma comedy idung supak dek, ma full movie lo sin idung, adu do sin idung, odokké sé sin supak Papala ké video so sin ngo ajoko mane movie so imin pam ne idung, kunam raijé réngam kakanopé kabilangka, oke bík channel dém sin, ngok channel dém sin kakanopé appíng réngam rélakpé sinayangko bilangka émna réngam ngolu lupa. Odokké sé kai mane prai aipé comedy mi jora mane. Ajo comedy scene ajo dialogue ko luyene. Dialogue dé supak ngolu notun comedy ko iletung. Aiman tani kídídém pamík pasuk gela típele tíle chuge barepé péyé. Odok, aru Airé kamabong, édém bila gídakbong. So odokké ngolukké cameraman director sé. Kapé bro? Bro. Shooting ila kapé? Shooting মানে supak ngolu সম্পূৰ্ণ মানে হোৱা নাই। আজি অলপ কৰিলোঁ, দুটামান চিন ল'লোঁ। চিনটো ভালেই হৈছে যেন পাইছোঁ আৰু। Airang pé aidak baru. Nolu appíng kala dulang, odokké NER Assam channel dém subscribe mane appíng subscribe lang, odokké bík channel subscribe lang kamlang ngo. Appíng Mising dém kumpa bidung, odokké video sém appíng kala dulang ngolu adai dapé, mane ngolu yamposin bro bro pé, sokung ké goludung. Dei, odokké sa bro. So thank you, bro. Odokké supak taru airé kamabong ai. Supak taru ngap ngi luo. Ali duplia bandi gídakbong ba. Silokké video sokolo kegye. Appíng gídakbong. Alakke gídakbong. Silokké sa sokolo kegye.